No tere hommikust, Poola mehed. Kuidas see poola keeles hommik on? Küpsis peab see saama. Nii et eile jõudsime päris hilja Poola, võtsime kiire ööbimise, tegime kiire magamise, kiire pesu ja nüüd me oleme kiirelt siin. Teeme kiirelt kõndimise pealt selle veelogi. Ma tahaks selle suure kaamera otsa, et lähme üle väikse kaamera peale, sellepärast ma ei viitsi seda kaasas kanda ja äkki poolakatele ka ei meeldi, kui mingi vend filmib suure kuradi peegelkaameraga. Saame jälle ja siis need, teate, kui need türklased natuke rääkisid inglise keelt. Poolas on näha, et siin on nagu pekkis, siin ei räägi keegi inglise keelt. Ma panin enda võtme sulle siia. No miks sa tahad, et ma nendega... Mul ei ole kuhugi panna, ma kaotan ära. Ma pean käima nüüd 2 vastutava autoga siin ringi või? No igal juhul me oleme Poolas Lootsis Drift Mastersil ja paugutamine käib staadionil, nii et lähme väikse kaamera peal üle, klipid saame ikka tehtud ja lähme vaatame, kuidas onu Arandalu sõidab siis. Et autod jäävad siia. Varga vastast pallil isegi. Oo, jaa, sul ei ole või? Sul 22 võib minema minna siin või? Ostame tagasi siis. Poola toit või? Kas see on rahvustond või? Rahvustoit Poolas või? Mul on verivorst. Verivorst või? Ai, seda ma ei söö. Ma sõin hommikul piparkookereid. Näed, me oleme härra saanud ka meie YouTube'i kanalile. See ongi Poola härra, kes teile juppe on tellinud, kui te olete kasutanud tema teenuseid. Palju inimesi on kasutanud Vampire Soulskoodi? Päris palju olete kiusanud panni, nii et peate talle nüüd siin kommentaaris kiitma, et sa viitsid hädasid lahendada. Nii et me teeme siin söögid, asjad ja vaatame driftitrenne edasi. Mis emotsioonid on? Älemus! Siit ei ole. Mida need on koos või? Äremus. Można powiedzieć o Arandalu, reprezentant Estonii BMW. Piątej rundzie Drift Masters European Championship przywitajcie Paweł Korpuliński! Klipp oli ilma gaasita, Tutaj see on będą probleem. fajerwerki, będą bomby i będzie się działo! Nii, kus me oleme? Mitmes ööbimispaik see meie reisi jooksul juba on? 75 vist. Me oleme Poolas siukses ilusas luksuskorteris, mis oli pildi pealt poole luksuslikum, oli või? Lähme vaatab kööki ka siuke, ma arvan, video pealt ei olegi kõige hullem nagu tegelikult ka pildi pealt vaata. Aga kui sa päriselt oled siin ja näed detaile ja asju, siis on nagu
pahane, keegi on koni maha visanud, põrandad käeksuvad, viltu on, siuke nõuka värk on. Martin tegi beauty sleep'i. Said ilusaks? Ei saanud. Paar tundi jäi veel puudu, et täna tuleb meie reisi kõige pikem päev siis, aga meil oli vähemalt vann. Tasis vann, vann on katki, näed. Väike paneelipoiss on lahti. Ja ega siin muud ei olegi, me läheme nüüd sinna vaatama põhivõistlust ja miks see kõige pikem päev on sellepärast, et me peame sõitma hakkama täna Eestisse ja meil tuleb öösõit. Nii et paneme oma kodinad jalga ja lähme vaatame seda ilusat koridori ka. Ja ukse veel võtmete saamisega see igast kildu, siin on koodiga väike seif. Siia tuleb panna PIN kood ja siis saab võtme kätte. Ja ikkagi trepp ei ole kulunud selles mõttes, et see on täpselt sisse käidud 3D modelleeritud astmetega. Teatud kohad on kulunud, et oleks lihtsam käia. Värvimistööd käisid siin ka viimati, ma arvan, aastal 1973. Ja kõik uksed on alati pärani lahti ja mingid väiked tabad on siin ees. Siia mingi vend 7 korda üritanud sisse ronida vist. Et see on siuke täiesti normaalne nähtus siin. Ja siis me oleme niisuguse kangi all elame. Ja kangi all on hoov. Ja hoovist viib tee Peatänavale. Ja see Peatänav on ilus, aga kujutage ette nüüd, pange ennast meie olukorda. Me otsisime seda kohta öösel kell 11 või. Ja siis meil öeldi, et sealt kangi alt läbi pane see kood, mine teise kangi alla ja sealt on, saad üles korterisse ja kõik on kott pime. Me taskulampidega käime nagu mingid korredi pätid. Ja kõik uksed olid lahti juba, nagu keegi oleks sisse murdunud sinna. Väga hull, väga hull. Ja siis me näitame seda ühte väravat veel, kus taga meile koodi toksisime. Me olime nagu pangaröövlid. Me pidime arvama ära seifi koodi, et pääseda magama. See oli ka päris ulme. Siuke elu Poolas siis või? Kas see on siuke tavaline või pigem on see mingisugune... Sa tegid meile ekstreempaketi või? Tegin elamuspaketi. Elamuspakette. Ikka juhtub, ega ma nägin pildi pealt on üks asi, ega ümbrust pildi pealt ei näe. Isegi kui sa Google Mapsist vaatasid, siis oli ilus tegelikult, aga see esimene kangialune oli juba siuke mõnsa. Kangis. Nii, elektriline värav. Ja siia imelisse paneeli oli vaja sisestada eelkood ja siis päris kood ja siis sai alles tuppa sisse. Niimoodi, et aga Peatänav ise on muidu ilus. Pikk, kui pikk see oli? Mitu kilomeetrit lausa? 3 kilomeetrit. 3 kilomeetrit. Ja siin saab tõukstedega lasta, siin on hästi palju söögiplatse ja puube ja kõiki asju. Me päeval käisime siin söömas ka vahepeal. Martin, mis näed sealt? Cauliflower veggie burger. See on ju lillkapsaburger. Tõlkäpp või? Poolas on elu raske, peab kuradi... Menüüst ei saa midagi aru, siis peab tõlkima. Siin on kirjas makarooni vähemalt. Piiva. See on international. Oleme uues söögikohas, selles teises kohas öeldi meile, et söögi hommikusööki, et muud ei saa. Nüüd me oleme Bear Gardenis kuskilgi. Mees on Britseli saanud ja Martin, millega sa ennast üllatasid hommikul? Ma mõtlesin, need on need nagu chipsid ja need vaata need, mis need sea, need kamara, need. Kamara krõpsud või? Mul kausid ja searasva lihtsalt. On sikkes teed või? Jah. Ma ei mida kurki süüa. Ma ei ole üldse rasva vend, aga ma tahan maista seda pullina. Päris jälg, see on nagu sööks mingit rasva. Maitse. Pane üks väike klõps. Aga kurk on jah? Aga see on see elu, kui kõik on poola keeles ega mis teha. Tegelikult siin oli inglise keeles ka, aga ikkagi tekitab segadust need asjad. Üldse niimoodi, et sloti majandus ja kõik on päris keeruline. Nii-öelda ebamugav ja tüütu. Et igal pool ei saa kaardiga maksta, siis on slotte vaja. Nii et võtame tõuksid ja lähme sõidame sinna Tristmastris platsi kõrvalt. Meil autod on ka tasuliselt parklas seal, et panni autoga tulime siia. Aga seda täna ei liiguta, nii et me peame öösel minema tulistada, sellepärast me võtsime ka kõik asjad kaasa. Nii et nüüd hakkab tõuksiralli.
kuule panne, misu selle tagareeviga juhtunud on? Tuli välja pealt maa kurvis, noh. Kuidas see katse oli? Väga hea oli. Sa jõuad rehv ära või? Kas sul on service aeg and, et saad uue rehvi peale või? Seda ma ei tea, aga praegu punkte ei saanud. Ei saanud, jah? Tõuksil mehed siin mässavad, ühe käega keeruline sõita, ma panen selle kaamera tagasi kotti, muidu ma panen mäsaks, mu tõuksil ei ole pidureid ka. Noh, kuidas oli esimene kogemus tõuksiga, kuule? Räägi oma emotsioone. Päris okei. Päris okei. Sa ei ole varem sõitnud või? Kuidas siis niimoodi on juhtunud? Lapsepõlves ikka sõitsid? Ei. Ei sõitnud või? Ma sõidan mootorrattaga. Aga oli sarnane või? Ei olnud. Sul oli see technical issue? Technical issue, jah. Kurvist tuli rehv maha. Kõik kohad on neid tõukse täis, kõigil on akud tühjad, selles mõttes, et inimesed on sõitnud Driftmastersit vaatama ja täna on seal räigelt palju inimesi, me juba vist näeme seda. Ja üritame ka sisse pressida ja vaatame siis, mis onu Oliver teeb täna. Kas teeb üllatusi? Mis sa, Michael, arvad? Ma arvan, me peaks basseini nuudlit raja äärde päeva vaatama, kas teeb rahvale. Nii nagu kehalas oli vaata lõpus. Jah, siin teevad rahvale kõik niimoodi, et betooni lendab. No, see on päris karm, et ma arvan, et mingi 2-3 autot vist kanti küll maha või? Nii et väga... 2 korda isegi. Ja üks mees oli 2 autot, mis tal oli, varuauto pani ka mäsaks samasse kohta. Valus, väga ohtlik, ma ei tea, kas Karel tahab sõitma hakata ikka Driftmastersit, kui võime oma elu üle järgi mõtlema. Kaameramehed on kõik kohal või? Kaamera fighting käib. Saad intervjuud anda ja saad kaamera taga kogu? Ja ikka saab. Kui raske on Oliver Randvaru meeskonnas olla kaameramees? 10 palli süsteemis 9. Kogu aeg jookse, filmi, siis Oliveri räägi, kokutab, lõika, jälle mingi ropendab, lõika. Tegelikult on tore. Kes paneb GoPro't teile, sina või Oliver ise? Meil on kokku lepitud. Meil on pool meeskonda paneb GoPro'si, kui me ei jõua ja siis panen mina ja see on süükene. Aga vahest nad unustavad ka, nii et siis on. No vot, nüüd te olete ära näinud SV Meedia mehe, kus tulevad kõik Oliveri videod. Siin on YouTuberite koosolek. Staar on ise seal või? Annab autogramme või? Teeb seal igast pulli või? Staaril on staari kohustused. No mekaanikud haigutavad. Kas Oliver tegi teile palju tööd? 5 puuri nipukad. 5 puuri nipukad või? Ma vaatasin, et tagasi langet pahast ei olnudki mõtet tagasi panna enam või? Enam ei käinud, stailik maa siis. Las veel olla. Kuidas kvalifikatsiooni tulemustega mees ise rahul on või meeskond? Trennides oli paremad. Trennis oli paremad või? Esimesed 2 sõitsid peale läksid. Esimene sõit ma nägin ka, see oli nagu ju suhteliselt epik juba. Liiga palju trenni. Peab päev trenni tegema. Ei tohi lasta tal trennida. Aga kuidas täna trennid läksid? Me ei näinud seda, me magasime, et õhtul värsked olla. No stanget sai mitu korda lapitud, siia igal pool puurisime augud, esiotsa tegime ka korda. Juhtus midagi eest ka? Kuuler läks paigast ära. Löödik läks ka puuris. Sai palju sõita või? 6 ringi rohkem ei lubanud. Ei lubatud? Ei, meie ei lubanud. Vaata seda meest, ma seal nurgas olen näinud, see on Eestist pärit sinise mütsiga, prillidega poiss. Tarmo. Filmi sisse paned mind või? Jaa, ma panen sind televiisurisse. Mis teed siin? Mis teed? Puhkad jalga? Ma mõtlesin, et sa teed merch'i seal seda ladu paika, et teil Wisewebis on nagu korras kõik. Jälgi, kips kõik õieti. Tööle juhataja. Põlema ei põle. Need ei läinud põlema. Palju õnne, kallis Kaspar. Palju õnne sulle. 26! Läks täiega. Kaspar 26 või? 26. Onu võtab üle sõõriku. Ma ei taha praegu. Homme minu sõna. Sõõrikud? Jaa, das ist gut sõõrik. Sõõrikas emaga. No nii, oleme Oliveri kätte saanud Driftmastersilt. Küsin seda põhiküsimust, mida kõik küsivad. Mult ka alati enne sõitu. Oled närvis ka? Kusjuures seekord väga ei ole, kuna meil ei ole ka väga midagi kaotada. Siis on niisugune, me võtame chillimalt. Ma olen eelnevatel võistlustel on küll niisugune närv on kõvem sees olnud, aga nüüd on juba seda nautust ka näha. Mul pole taga ega esiotsa ega midagi. Aga kus rada on?
paistab nagu karm või? Ta on päris karm tegelikult. Et siin on väike viga, sa oled betoonis, siin on vist juba 3-4 autot maha kantud, inimesed tulevad välja, käed on kipsis, et... nii või? Ja siin üks prantslane Aksel. See, kes pani hullu paugu ikkagi. Käsi asjad kohe kipsi, et tegelikult ta on selles mõttes, ta on päris karm. Viga teha ei tohi kuskil, eksida ei saa. Ja lähed Adam Lepski vastu? Adam Lepski vastu, jah. Hea kiire sõitja? Hoiad peal? Ma isegi ei ütleks, et ta võib-olla kõige kiirem on, aga see on siuke, ta on kindla käega, ta sõidab head joont. Kogu aeg oleme vaadanud, kuidas ta ees ja taga sõidab, et... Ja järgmine on James Dean või? Järgmine on James Dean. Ilmselt, no ei tea ju. Ta enne peab Henry Handtost jagu saama. No siin on kõik on lahti, nagu me oleme ka vaadanud, et tegelikult on kõik, kes 32 pääsed, tegelikult on kõik kõvad sõitjad. Väga see aasta eriti, et me varem ka siin tiimiga rääkisime, et eelmine aasta oli veel siukene top 32 puu, et noh, vaatad, et okei, et see on natukene, noh, sõitja poolest, et sellega saab, noh, natuke võib-olla easimalt võtta, see aasta on niimoodi, et vahet ei ole, kelle sa siit saad. Ja et sa üleüldse sinna top 32 saad, et siin on see level on kuidagi nii hulluks läinud. No karm jah, ma ei tea, kas Karel kunagi jõuab siia sõitma, aga rääkides nüüd ajast tagasi superfinaalides, Kehalas sõitsime koos. No ikka. Kuidas oli muga sõita? Kas ma olen kiire, aeglane, mämmerdan, mis ma tegin? Ütle oma hea silmaga. Miks sa kaotasid, oli see, et sa eessõidus mähmerdasid. Ees, ma arvan, taga äkki ikkagi. Sa ees ei saanud minu arust mingit klippe kätte ja sul jäi natuke... Esimest võib-olla natuke ei puudu. Okei, ma mäletan mingit tagumist, aga mulle jäi see mulje. Aga ma muidugi tagasõitu sulle ei näinud. Tarmo käest oleks küsida, Tarmo istus ka siin, ta oleks võib-olla mäletanud. Aga kiire olid jah, selles mõttes, et teistest, ütleme, kelle vastu ma sõitsin, ma arvan, et sa olid üks kiiremaid. Jess, midagi headki vähemalt. Kus BMW oli siis võrreldes enda omaga? Lihtsam, selles mõttes, või tähendab mitte lihtsam oli see, et me sõitsime tänavarefiga ja see ref on selline, mis noh, ta ei andesta sulle, et siin rajal me ei saa näiteks täisgaasiga sõita lihtsalt puhtalt sellepärast, et ta kogub siukse kiiruse ülesse, et noh, sa ei saa, sa paned välja kohe. Sellepärast siin on hästi palju ka sõidetakse vasaku jalaga, et kogu aeg sa näed, et pidurituled põlevad. Sul vasak jalg töötab hästi ja sa ei harjunud sellega? No siin tuleb sellega möllata jah, et seda ma ei karda, aga Kehalas selle tänavarefiga oli, sul on reageerimisaega, mõtlemisaega on rohkem, sa saad korrigeerida, et siin on väike viga, sa enam seda viga paika ei saa. No kuule, selge edu, ega ma rohkem ei kuulse, siin kutsutakse veel ja ma tribüünil karjun kaasa. Väga hea, teeme ära. Iba vabel oli. Igal vabel oli, jah. Nina klepp oli käeva, see on nina juures. Muidu oli äge ju. Muidu oli päris hea. No vaatame, kuidas eessõit läheb ja mida teeb Slevetski taga või? Kingituse sai raisk. Aga kas loevad ära kingituse või ei loe? No Proximity oli igal juhul parem Slevskil ja lihtsalt tegi pea taga. No vaatame. Poola kingitus. Poola jõuluvana tuli vara. Lähme koju või? Aga kas see oli aus või mitte? No ei tea. Me ei käinud koosolekul vaata. Poola publiku värg, andakse seletus ka. Ei no aga kohtunikud seletavad ka.
siin igast loomi, Martin. Saad enda looma osta või? Soti eest saab selle poisikese. Diego on see. Või tahad merisiga või? Keda sind huvitaks rohkem? Mul on kunagi merisiga on täitsa. On ta? Mis loomi sul veel, Martin, on? See on Driftmastersi vahepala loomaklipp. Me tulime tegelikult sooja siia sellepärast, et väljas on jumala külm. Top 16 hakkab, Oliver kahjuks ei saanud edasi. Või papagoid. Mu isale meeldivad papagoid. Mulle ka. Ära näppu, pane sinna hammustab otsast. Kindla otsast tehti. Väike Ireki võtame kuule kaasa pikale teele ja kõjusõidule. Võtame looma kaasa. Ja rääkides nüüd kodusõidust, siis ongi võib-olla paslik õige aeg või? Võtab välja saab 5 küpsina. Tahad ma kingin sulle looma või? Papagoid. Ma Karmeni öelnud, tahaks papagoid, aga piiksuvad ööstel, siis magada ju. ma tahaks sükast, mis räägib ka. No siis on sul aara papagoid vaja. Ma tean seda. Neid saab õpetada rääkima. Võtta autosse kaasa. Jah, rääkides nüüd kodusõidust, siis me paneme peale finaalsõitu kohe minema. Me tahame jõuda pühapäeva õhtuks Tallinnasse siukse varuga, et saaks kodus paar tundi magada ja panna pidulikult riiged selga ja minna villa ma ei tea, mis see on, avatseremoonia peole või? Eritseremoonia. Punase vaiba mingi pidu on, näidatakse esilinastust, villavärki, see Robini ja Andrei Sevakini. Ja kui kutsutakse, tuleb ikka minna ja tuleb pushida, jääme need Mersu ja S6 kuumaks niimoodi, et niimoodi halb hakkab. Normaal. Ei või? Ma panen magama ja kohe siis... Teeme 2 autot, 3 meest, tuleb huvitav vahetuste seeria. 14 tundi sõitu, 1100-1200 kilomeetrit. Me oleme tund aega arvestanud siis pausiga sisse. Tahaks minna läbi Taani. Ja siis te küsite, miks läbi Baltikumi kehva on tulla, sellepärast ongi. Rootsi laevaga läbi Rootsi on palju ägedam. Paremad teed ja kõik. Paredad teed ja ei pea nii palju sõitma ja nii edasi. Aga noh, odavam on mööda maad tulla. Jest ślisko i cyma. I 360 na wejściu. Musieli jechać bardzo ostrożnie, żeby nie stać ta sytuacja całą. Sprawdza trakcję. Külm. Meie jaoks aitab sellest üritusest, vihma hakkas sadama, kõik mehed hakkasid pauku panema, keegi sõita enam ei osanud ja kogu aeg mingi mämmerdamine käib ja kell on nii palju, et me laseme siit Poolast ketsi või. Aitab sellest jamast ja see staadionit ära saamine on ka siuke äge, et see on nagu jalgpallistaadion ja siin on sektorid ja sa ei saa otse nagu ringi sellele peale teha, sa pead üles-alla käima igalt poolt läbi inimeste ja ma ei tea, kõik on suht complicated siin võrreldes näiteks Saksamaaga. Aga selles mõttes, et kui kuiv on, siis oli äge. Et jalutame autode juurde, tuleb pikk tee, kodutee ja vaatame, milline see välja hakkab nägema siis. Aga mis nägu sa oled? Ma R-klassi istme nägu. Mis nägu see mees on? Paia nägu või? Kõige õnnelikum mees meie 3 seast, ma arvan. Nii, 400 kilti said tõmmatud, 4 tundi. 400 või? Jah. 50 lõikus see on hästi. 250... 300 sai.
Ei ole, 400. Upstart on 400. 4 tundi täpselt, ma vaatasin ka. Mul on 11,3 sajale keskmine. Ma sain 10,8 peale. Pole palju vihma sadas. See oli ikka väga häiriv raisk. Head rehvid on vähemalt. Vahepeal oleks hirmus isegi selle vihmaga. Ma ei näinud mitte midagi. Tuled ei näinud koha meid, ei pese mitte midagi. Kas oli vaja seda teganud ette võtta? Oota, sa tahad öelda? Meil on ainult 7 tundi veel. Plaan on veel paigas või? 7 tundi veel või? Ma ei tea, näe. Teeme Kaunases hotelliku. Või vaatame või? Sul on uni peal või? Ei veel. Mul on uips on, uni ei ole, vaata. Peatust oli küll vaja. 4 tundi päris hea laskmine järjest ikka. Värskelt õhku ja värki jah. No vaatame siis peale seda tankimist, kuidas meil eluolud edasi lähevad siin. Tuleb huvitav hommik ilmselt. Just oli kuradi varrest, et põlv üleval nagu Hitchcocki filmis. Me oleme Riia külje alla jõudnud, hommik on käes, 7 midagi vist või? Enam ei tea keegi, mis kell on. Ja jäänud on 400 kilomeetrit. Vaata, kas me oleme Lätis või? Ei ole veel. Me jõuame 20 kildi peast Lätti. Nii et ei ole palju jäänud vist või? Günteri kord magada või? Mina natuke sai magada nüüd, Martin magas alguses ja nüüd on sinu kord või? Sa oled mingit asja söönud. Ma seal vahega tegin midagi. Sai Taudi maitse suhu pemmimas või? Jah. Ahtu Taudi või? Ei. No vaata, Hitchcock film, vaata nüüd. Me võime sortsu kaupa teha, aga vahet ei ole vist. Puhke silmune. Puhke silma vahepeal, jah? Siis ma üles ärkan, ma arvan. No vahet ei ole, me saame hakkama äkki. Ma tahan kohvi kuskilt saada ka. No et paneme edasi. Uskumatu, olemegi jõudnud täiesti Eesti maapinnale oma saksa pillidega. Teekond on pikk, raske, huvitav. Erinevad ilmastikuolud, pime, valge, külm, hämar, udu. Liiklust palju, liiklust vähe. Kõike on saanud selle teekonna peal. Et alustasime seda eile kell 11 nii-öelda õhtul ja kell on praegu ka 11.03. Nii et me oleme põhimõtteliselt 12 tundi järjest sõitnud väikeste pausidega siin ja pikema pausi tegema 45 minutit või tunnike und Riias, et Martinil ja Eilanil tõmbas silmad uduseks ja ka endal oli samamoodi, et oleks natuke jõudnud veel sõita, aga ilmselt selle ühe jutiga poleks jõudnud ikkagi Tallinnasse, et 45 minutit tund täitsa või tunnike siuke täitsa teeb värskeks ja erksaks tagasi. Jootsin igasuguseid huvitavaid vedelikke, jahutusvedelikku, erinevat värvi võtad siin, mingid spordijoogid ja sokoloodisööd ja krõpsunärid ja siis soolapulkasid võtad närid ja siis on nagu huvitav sõidu ajal. Et tegevus peab olema, muidu on igav. Ma olen terve tee seda Mersu tagumikku vaatnud ja ma ees ei ole sõitnud, sellepärast et mul on adaptive cruise ja jumal hea on lihtne sõita niimoodi, et ise ei pea väga mõtlema, et auto pidurdab ja kiirendab ise olevuse auto järgi ja siis saad kaugusega ära määrata, kui sabast tahad püsida. Vaatame siis keskmise kütusekulusid ka või? Nii, kui me nüüd alustasime Poolast sõitmist, siis keskmine kiirus on 89 km tunnis on. Algust saime kiiresti sõita, nüüd Balti riikides on siin ringteed ja maha keelatud nii palju, et kiirus tuli alla. Saksas oli kütusekulu 140-150 sõites, või tähendab Poolas sõites oli 11,5 ja nüüd see on kukkunud 10,5 peale. Sõiduaega on kokku 10 tundi 21 minutit lotsist siis ja selle kütusega saan 220 kilti sõita veel, mis on praagis, et sellega saab Tallinnasse ära. Aga kui me võtame üldise, siis me oleme seal autoga sõitnud 18 tundi 23 minutit ja selle keskmine kiirus on 42 km tunnis ja 16,4 liitrit sajale. Nii et ma ei tea, kas ta on nüüd nii mega öko või ei ole, aga ütleme niimoodi, et päris mugav kruiisimispill ikkagi maanteel, et ei saa öelda üldse, et halb oleks. Ergas möödasõidud on lihtsad ja kütusekulud tegelikult ei ole drastiline, kui me võrdleme Martini autoga, et praktiliselt sama, mingi liiter on vahet.
Martin avastas, et tal on termostat läbi, et ta ei saavuta töötemperatuuri. Ilmselt sealt saaks mõned liitrid juba 1,5–2 liitrit võib-olla isegi maha, et kui meil on 9 kraadi väljas, siis kui see mootor teeb töötemperatuuri diiseli saavuta, siis ta võtab natuke palju kütust. Ja üldse autoga kokku sõitud siis 1518 kilti ja kui ma nüüd Tallinnasse jõuan, mis on 1700 täis, Martini autol tuleb rohkem, kuna sellega me sõitsime ringi ja asime asju seal, ehk siis midagi 2000 ligi. Autot on ausalt vastu pidanud, vara veel õisata, aga no Eestimaa pinna peal, kui isegi nüüd midagi juhtub, siis ei ole väga hullu. Ja üllatavalt ma sain selle auto ikkagi mega hea hinnaga ja see on ikkagi mega hea varustusega. Selle varustuse me täna siin võib-olla üle videos ei vaatame selle tulevikus üle. Nii et sõidame Tallinnasse ja vaatame, kuidas meeleolu siis on, et me oleme ilusti graafikus, me saame isegi unetunnid, iluunetunnid teha veel enne pidulikku üritust, nii et tundub, et hetkel praegu kõik sujub. Väga osav rääkida, väga hästi seda teeb, aga paneme ristikes ära. No nii, jälle tüdrukute käes. Poisid, ta annate päris lihtsalt ära. Kaisa. Okei. Ma isegi ei hakka kehtama. Liis. Me rääkisime saavutuseks kondoomid. Kondoomid. Katriin. Ja no meik on ülihea vastus, sest ma arvan, et mind just tüdrukudel küll.